Улуу Кыайыы 71 сылын көрсө Япония сэриитин кыттыылааҕа 90 сааһын туолаары сылдьар Василий Тихонович Прокопьевы Майатааҕы Сардаана оҕо саадын иитиллээччилэрэ эҕэрдэлии көрүстүлэр. Кырачааннар ырыа ыллаатылар, сибэкки дьөрбөтүн туттардылар. Василий Прокопьевы 18 сааһын туолаатын кытта 1944 сыллаахха армияҕа ыҥырбыттара. Забайкальскай фронт 17 армиятыгар сулууспалаан, алта сыл буолан баран дойдутугар 1905 сыллаахха эргиллибитэ. Эдэр киһи кэлээт үлэ үөһүгэр түспүтэ, дойдуну чөлүгэр түһэриигэ колхозка, совхозка туруу үлэһит буолан, тутуу биригэдьииринэн, монтерунан үлэлээбитэ. Кэргэннэнэн сэттэ оҕолонон бүгүн Василий Прокопьев кыайыыны уһансан, эйэлээх олоххо олороруттан бэйэтин дьоллооҕунан ааҕынар. Дьоллооҕунан ааҕынабын, оҕолоохпун, уулаахпын, бэйэбэр кэннигэр хаалларар ыччаттардаахпын, сиэн да элбэх, онон улахан киһи орто дойдуга кэлэн баран биир киһи олоҕун олордум диэн хомойор санаа суох миэхэ билигин даҕаны. Үчүгэйдик олордум, оҕолоох уруулаах буоламмыт киһи оҕолонноҕо урууланнаҕа Үчүгэйдик олордоҕуна санаата да сылдьарыгар да үчүгэй буолла. Сардаана оҕону сайыннарар кииҥҥэ иккис сыл музыкальнай салайааччынан үлэлиир Сергей Попов бэлэмнэнии бөлөҕүн оҕолоругар байыаннай-патриотическай иитиини иҥэрэн, сахаттан бастакы Советскай Союз геройун Сүөдэр Попов туһунан ырыалары, сыаҥкалары үөрэтэн, оҕолор Аҕа дойду Улуу сэриитин геройдары истэн билэллэр. Оҕолорбут ордук сөбүлүүллэр бу патриот патриотическай ырыалары тоҕо диэтэххэ кинилэр бу кинилэргэ чугас холобура айылҕаҕа бу Саха сирин туһунан бу эһээлэрин туһунан герой туһунан кинилэргэ ааттахха наһаа сөбүлүүллэр олох Китан киһиэхэ чугас буолаа дии саха киһитигэр диэн курдук. Ол кыра сааһыттан сэрии алдьархайын сут-кураан иэдээнин, сэриигэ тыыннарын толук уурбут буойуннары билэ истэ үөрэннэҕинэ, Ийэ дойдутун дьонун-сэргэтин ытыктыы, көмүскүү, киэҥ тутта улаатыаҕа. Зоя Герасимова, Валерий Павлов, Василий Петров, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.